Mana ushigwe hejuru kukubereye kandi kukukwiriye. Uyu mugoroba none duhimbaje izina ryawe, izina riruta ayandi mazina. Asante Yesu. Izina rizakora ibitangaza. Yesu Kristo umwana w'Imana. Yesu uhabwa icyubahiro. Yesu umwana w'Imana. Aside belebelisa. Ledo. President. Turakuraritse muri kino kibanza. Turakuraritse muri ino mitima. Turakuraritse hano hantu. Ngubanena utugirire neza. Uyu mugoroba wa none Uwiteka mwami Imana yacu. Imbaraga zawe zumvikane mu bakuru, imbaraga zawe zumvikane mu batoya. Uwakandagiye muri kino kibanza umugenderere, agabane kugira neza kwawe, agabane imbaraga zawe, agabane umugisha uturuka iwawe Uwiteka mwami Imana yacu. Ibikorwa byose bikorerwa aha tubiguhamagaye ngo ubiyobore. Humvikane imbaraga zawe no gukomera kwawe. Humvikane kugira neza kwawe. Asante Kristo Yesu umwana w'Imana. Asante kuko ubikoze. Ni mu izina rya tubisabye kandi tuzizeye. Amen. Komera Imana amashyi ku bwabo. Nako
Bwana asifiwe sana. Bwana tukufu asifiwe. Dutere haleluya. Ahimidiwe Yesu. Nitumara. Twiyongeze. Amen. Haleluya! Haleluya! Haleluya!
Bwana asifiwe. Sifiwe. Muri byose umurimo utangira no kwizera. Icyo umuntu yakora cyose akuyemo kwizera no busa. Bwana asifiwe sana. Atukuzwe. Hallelujah! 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 Ariko kubagufi. Yeyo. Nitangiriro ry'imirimo yose y'Imana. Bwereze sicyubahiro. Hallelujah! Hallelujah! Amen! Atukuzwe. Nasubize ngo dusubire dutanga umwana.